Siri. Tarvis jõudu. Ma loodan, et kõik on ilusti kuulda ja et kõik on nüüd minuga. Mina olen Kristiin Bauer, nagu Siiri juba ütles, siis ESG juht ja mentor tööstusettevõtetele suunatult just. Ja täna ma toon teieni siis tööstuse vaate läbi enda silma siis, et kuidas ESG-d kui neid jätkusuutlikkuse nõudeid just siis seal rakendada ja kuidas need enda kasuks pöörata. Et alustame siis sellest, et kõigepealt siis ma räägin natukene endast, kuidas ma selleni jõudsin. Seejärel liigun edasi selleni, mis on üldse ESG, kuidas siis seda rakendada ja millised on selle valdkonnad. ESG erilisusest tootmisest täpselt samamoodi ning lõpuks siis jah, tootmise rakendus valdkondadest ka juurde veel. Et minul on tegelikult kolm peamist ametit. Ma olen siis ema, olen elukaaslane ja olen ka ettevõtja, ehk siis sellised kolm meed, nagu mulle endale meeldib öelda. Mul on ettevõtluskogemust 4 aastat, kus ma alustasin siis 2020. aastal jätkusuutlikkuse vaatest just siis sündmuste korraldamisega, beebipidude, tüdrukute õhtute ja selliste nišikate sündmustega. Kuid paralleelselt ma töötasin ka tootmisettevõttes ning nüüdseks ongi juba 10 aastat tootmiskogemust ja olen omandanud oma töökogemuse kõrval ka siis magistrikraadi puidutehnoloogias ja tootmistehnikas ja juhtimises. Ja nagu ka ennem välja tõin, siis nüüdseks läbides kogu seda tootmise kadalipp või endale tootmise siis igatepidi selgeks tehtuna ka siis arenduste poole pealt olen jõudnud jätkusuutliku mõtteviisini ja ma näen, et tootmise valdkonnast on just see asi, mis tooks väga palju kasu igatepidi sisse. Ja sellest lähtuvalt ma ka siis olen alustanud ESG podcastiga, et sellel saate silma peal hoida minu kanalites, peagi tuleb siis esimene osa välja. Ja kui rääkida nüüd ka sellest, et miks olen valinud just jätkusuutliku ja ringmajanduse tootmises, siis just seetõttu, et tootmissektor on üks maailma suurimaid keskkonnamõjuga sektoreid, põhjustades siis õhusaastet, veereostust ja tegutsedes siis peamiselt lineaarse majandusmudelina, aga üks selline ESG-alaseid eesmärke just jätkusuutlikkuse poole pealt on üleminek ringmajandusele, ehk siis lineaarne hangi toore, tooda, kasuta ja viska minema asenduks siis ringiratast käiva tootmisega. Et ta ei oleks puhtalt ainult see kulutamine. Ja samuti võib ka tegelikult tootmine olla seotud negatiivse sotsiaalse mõjuga, näiteks töötajate tervisevaatest ja ohutusest ja keskkonnast lähtudes. Ja siia ma olen toonud välja eraldi ühe tsitaadi, et jätkusuutlikkuses seisne pelgalt negatiivse mõju vähendamises, vaid ka positiivse mõju suurendamises. Ja see on just ka oluline selles osas, et väga palju lähtutakse just sellest, kuidas seda negatiivset mõju siis vähendada. Et õhusaastet ei tekiks nii palju ja nii edasi, et aga oluline on vaadata just ka seda, et kuidas siis positiivsest vaatest, et mida siis juurde anda, millised võimalused innovatsioon siin kohal loob näiteks.
ja tootmisettevõtetel ma näen, ongi vaja väga palju teadmisi ja oskusi, et integreerida need ESG-alased teadmised oma tootmise juhtimisse, et siis paremaid otsuseid vastu võtta. Ja see aitab ka parandada siis nende sotsiaalset mõju ja tugevdada ka üldist juhtimissüsteemi. Ja ESG, ma arvan ise, et on sel aastal pigem trend number üks. Et te võite mulle siin chatis märku anda, kes arvab või kes teab, millal see rohehullus võiks läbi saada või millega võiks päädida. Et hea meelega kuulaks teie arvamust, sest ma ise arvan, et sellel otsest lõppu kui sellist ei olegi, vaid see järjest pigem süveneb, järjest jõuab kaugemale suurema hulga inimesteni. Ma alles lugesin ühte artiklit, kus oligi siis kirjas, et millal see majandus elavneb. Et kui tootmissektoril on praegu väga keerulised ajad, siis majandus pidi elavnema alles siis, kui rohehullus läbi saab. Et ma pigem arvan, et see ikkagi kasvatab seda majandust kui siis vastupidi. Ja tootmissektor on tegelikult teada kui üks maailma suurima keskkonnamõjuga sektoreid. Et see on ka üks aspekt, mis sellele just nii tugevat rõhku seab. Ja kui varasemalt oligi niimoodi, et ESG oli lihtsalt turundusrikk ja seda võeti ka natukene nagu rohepesuna, et ta oli sellise halva mekiga, siis nüüdseks on see ajalugu ja tal on pigem positiivne kaja igatepidi. Ja see jätkusuutlik mõtteviis siis loobki lõpuks võimalusi riskide haldamiseks, usaldusväärsete suhete tugevdamiseks ja kulude vähendamiseks, samal ajal ka siis tulude kasvatamiseks. Ja muuhulgas ka siis on tugev, annab tugeva konkurentsi eelise. Ja kui palju on küsitud ka seda, et kui varasemalt oli siis see finantsjuhtimine ja keskkonnajuhtimine, et kuidas siis nagu ESG seal poolel veel on, aga seal toob juurde selle inimliku või sotsiaalse aspekti. Et ka sellega arvestatakse, et see on väga oluline just tuleviku vaates ja tuleviku töötajatele. Ja ka noored tänapäeval ikkagi pööravad väga palju sellele tähelepanu, et ESG punkt oleks ikkagi siis rakendatud ja et ettevõte oleks võimalikult läbipaistev ja teaks, kuhu liigub ja millised on siis ettevõttes õigused. Aga mis on täpsemalt ESG? Et nagu ka ennem natukene sai kaetud, siis ESG on lühend, mis tähistab keskkonnaalast sotsiaalset ja juhtimisalast vastutust. Ja sellest on mitmel viisil kasu alates siis maine parandamisest, riskide maandamisest ja ka pikaajaliselt jätkusuutlikkusest. Kui nüüd aus olla, siis tegelikult see sai üldse alguse juba 1970-ndatest, aga varasematel aegadel keskenduti lihtsalt siis kasumi saamisele ja uue väljavaate sõnumiks oli esile kutsuda oleviku vajaduste rahuldamist, ka tulevastele põlvedele võime, andes tulevastele põlvedele võimekuse oma vajadustele vastata. Ja pikas plaanis tähendab toob ESG majandus kasvu. Ja rakendub siis ka erinevatele sidusrühmadele. Nii, aga miks tuleb tööstuses ESG vaatest teisiti läheneda, et siin
on kindlasti väga palju erinevatest valdkondadest inimesi. Äkki keegi tahab sõna võtta, et võite täitsa ka käe tõsta ja võin teile siis mikrofoni üle anda nii-öelda. Või soovite kirjutada kommentaaridesse chati osas? Nii. Ei tule vist. Aga ma olen mõned ise ka välja toonud. Et alustades siis sellest, et tootmisprotsessid on keerukamad ja see. Nii, üks hetk. Nii, alates sellest, et tootmisprotsessid on keerukamad, siis nad on ka kulukamad, mistõttu võib ESG integreerimine ja selle rakendamine ka siis olla palju aeganõudvam ja keerulisem ettevõttesse. Huvigruppe on tootmisettevõtetel palju, alates siis tarnijatest kuni tehase töötajad, partnerid, kliendid, põhimõtteliselt nimeta, kuidas nagu neid on palju. Ja tootmisettevõtete tegevused võivad avaldada mõju ka kogukondadele ja ka kogu tarneahela partneritele. Ehk et kui tootmisettevõte hakkab endal siis jätkusuutlikkuse aspekte rakendama, siis need ka väga tihti rakenduvad juba ka tarnijatele. Ja paljud ettevõtted, et kui suurettevõtetele praegu rakenduvadki kõik nõuded ja nemad on nagu siis mitte just eelisjärjekorras, aga et peavad esimesena oma ESG aruanded siis esile tooma ja välja andma, siis väiksemad ja keskmise suurusega ettevõtted peavad neid esitama just nagu tarneahela vaatevinklist lähtuvalt, et neile rakenduvad siis läbi tarneahela need. Ja üks, millest ma juba ka natukene rääkisin, on ringmajandus, mille osas on võimalik ESG-s kasu saada. Ehk siis muutes lineaarse majanduse ringmajanduseks ümber, et see toormaterjali hankimine, tootmine, kasutamine ja jäätmete tekitamine ja äraviskamine oleks ümber muudetud ringseks, et juba algusest peale oleks kasutusel jätkusuutlik disain, et toodetakse jätkusuutlikkuse aspekte silmas pidades, et tarbitakse niimoodi ja et ei visataks enam ära, vaid taaskasutataks ja parandataks. Et nii saab teda lihtsalt ringiratast neid kõiki materjale ja kõiki tooteid käimas hoida. Ühe asja unustasin teile alguses öelda, et kui tekib küsimusi, siis kohe julgelt võite käega märku anda või oma küsimuse chati kirjutada, et ma hea meelega kuulan ka jooksvalt neid. Et lõpus on küll ka eraldi variante esitamiseks, aga jooksvalt, et jutu sees on võib-olla suurem kasu. ESG aspekte on kolm. On keskkond, ehk siis environmental, mis ongi siis ESG lühendist see E-täht. Ja see on siis keskkonnaalane vastutus. Õhu, siin, siia alla kuulub siis õhu ja vee kvaliteet näiteks.
et kuidas ettevõte tegeleb keskkonnareostuse ennetamisega ja kuidas jälgib mõju veekasutusele ja kvaliteedile. Ka jäätmed ja ringmajandus on siin all, et kuidas ettevõte siis jäätmeid käsitleb, millisel tasemel on nende jäätmete sorteerimine, mida nad jäätmetega edasi teevad, kuidas rakendavad, kas nad suunavad need kuidagi ringlusesse või viskavad lihtsalt ära. Siia keskkonnaalase vastutuse alla kuuluvad ka kliimariskid ja kasvuhoonegaasi emissioonid ja ka bioloogiline mitmekesisus. Ja muidugi ka see, kuidas, milliseid meetmeid ettevõte rakendab ressursitõhususe ja jätkusuutliku energia kasutamise suurendamiseks. Et üks asi on ka kindlasti siis päikesepaneelid, mis on praegu ka väga populaarsed, et mida siis tootmisettevõtted endale katustele ja vabale maa-alale paigaldavad. Aga seal tuleb ka lähtuda sellest, et see ei rikuks siis bioloogilist mitmekesisust sealt päikesepaneelide alt just. Et üks viis, mida ma just hiljuti nüüd mõnda aega tagasi tegelikult märkasin, on see, et kas neid päikesepaneele tehakse nüüd täiesti püstiseid ka, et kui varasemalt ta pidi sellise kalda all olema, et siis et ta ikkagi päikese kinni püüaks, siis nüüd juba on ka püstised variandid olemas. Ja mõned võimalikud lahendused siis nende põhimõtete rakendamiseks ka, et alates siis sellest, et investeeri taastuvenergiasse ja energiatõhususse, et kasuta kütteks ka säästvaid lahendusi, et vähendada süsiniku jalajälge, jälgi ja mõjuta tarnijate keskkonnamõju ja tutvu ja kehtesta rohelise tarne põhimõtted. Ja siis ka loomulikult see, et materjalid oleks ringselt kasutuses kogu aeg ja pidevalt. Ja mõned näited selle koha pealt, et üks on meile kõigile tuntud bränd Nike, kes siis on hakanud juba kasutusele võtma väga palju erinevaid taas kasutatavaid materjale, näiteks polüester ja kumm, orgaanilist puuvilla töötleb ümber ja kasutab ka muid keskkonnasõbralikke materjale. Ja samamoodi on nad oma ESG aruandes, need on kõik siis minu näited põhinevadki ESG aruannetel, et mis ma olen leidnud ja mis on sellised natukene silmapaistvamad lahendused või kuidagi eriliselt paistavad just ettevõtte vaatest silma. Ja ka veekasutuse vähendamine siis kogu tootmisprotsessis on Nike'i puhul tihedalt kasutuses, et nad jälgivad väga seda, et kui palju nad vett kasutavad, et kui võimalik, siis filtreerivad selle vee läbi ja kasutavad uuesti. Siis ja teiseks näiteks on Eesti enda ettevõtted Imbeco Woodhouse. Esiteks neil on kasutusel FSC puidu sertifikaat, mis siis ongi tähendabki vastutustundlikku metsamajandamist ja et puidu puhul on teada, kus kohast see on pärit, et selle materjali tootmine on jälgitav ja turustamine siis samamoodi igas etapis. Nad toovad eraldi endal aruandes välja selle, et puidujäägid nad saadavad sõrm jätkamisse, ehk siis kui on alates 600 millimeetrist, toodavad nad uut konstruktsiooni materjali sellest, et saavad siis, tähendab, saavad karkassi materjali toota. Kui klotsid järgi jäävad, siis nad lähevad kütteks. Saepurust tehakse puit briketti,
ja seda kasutatakse tootmishoonete kütmisel ning müüakse ka eraklientidele ja villajäägid lähevad eraldi edasi puiste villa tootmiseks. Järgmisena see S-pool siis ESG vaatest. Ehk siis kuidas ettevõte tagab oma töötajate õiglase kohtlemise ja mitmekesisuse edendamise, ehk oleks võrdses seisus nii soo, vanuse, rassi, rahvuse poolest ettevõtted, et neil oleks võrdsed palganumbrid näiteks. Nad oleks võrdsete töötasude eest seal, võrdsed tingimused ja kogu see võrdsus üleüldiselt. Siis millised on ettevõtte meetmed töötajate tervise ja ohutuse tagamiseks? Kuidas ettevõte panustab kogukonna arengusse ja toetab kohalikke algatusi? Milliste inimõiguste austamisega ettevõte siis tegeleb. Ja siia kuulub ka siis klientide andmekaitse ja privaatküsimused. Ja mõned võimalikud lahendused ka S-poole pealt tootmise vaatevinklist just. Et üks variant on siis tagada töötajate õiglased töötingimused ja arenguvõimalused. Ja sidusrühmad, kusjuures ongi üks oluline osa sellest lähenemisest. Ehk siis kohalik kogukond, ettevõtte töötajad, tarnijad, partnerid, kliendid, aktsionärid ja ka konkurendid on üks osa sidusrühmadest. Ja edendada ja kaasata siis kogu oma töötajaskonda. Ettevõtte tegevustesse, toetada ka kogukondade heaolu ja osaleda sotsiaalsetes algatustes, ehk erinevatel spordiüritustel osalemine, siis nende sponsoreerimine. Ja sotsiaalse poole pealt on üks olulistest see, et ettevõtte juhid ka ise külastaksid oma tootmist, suhtleksid töötajatega, sest nemad tegelikult teavad erinevatele küsimustele vastuseid, nad on neid siis tootmise vaatest läbi kogenud ja ei pea olema ainult see, et need, kes on siis need võtme inimesed seal ehk siis juhi rollis, et neil on endal igale küsimusele lahendused olemas, et tuleb kuulata ka töötajat, et see on üks S-i poole pealt oluline. Ja samamoodi võib pidada ka dialoogi klientidega, kogukonna esindajatega, et siis leida need parimad ja võimalikud lahendused. Ja kui näiteid tuua, siis Timbekol on kasutusel 6S metoodika, mis on siis üks liinjuhtimise metoodikatest. Ja kui muidu on varasemalt populaarne olnud see 5 ehk siis 5S ehk sorteeris ja korda, standardiseeri, löös ära maja ja säilita, siis seal juures on nüüd ka see ohutuse osa põhjalikult, et tagada töötajate ohutus töökohal ja väga paljud mitmed ettevõtted on ikkagi oma ESG aruandes ka ära kirjeldanud selle, et nad on omale eesmärgiks võtnud null tööõnnetust siis ettevõttes. Timbeku puhul jäi eriliselt silma ka see, et nad panustavad Tõdva vabatahtlike päästekomandosse ja annavad neile siis ruumid tegutsemiseks, annab ka Timbekule endale kindluse selles osas, et kui peaks tekkima mingi hädaolukord, siis pääste on neile lähedal ja kuna Timbeko tegeleb puitmaterjaliga, siis see on neile väga oluline.
ja no loomulikult ka ühisüritused , mis puhul ei ole Timpekuga nagu üks ja ainus , kes siis ühisüritusi korraldab . Ja siin on näiteks veel ka Soome laeva siseinterjööri tootmisettevõte , toodab peamiselt siis mööblit . Nemad ongi välja toonud õnnetuse sageduse määra ehk siis LTA , mis on igasugune tööga seotud vigastus , mis ihviku tööst siis ka järgmiseks päevaks töölt kõrvaldab . Ja nemad tahavad tagadagi selle , et see oleks siis null alati , et mitte seal ei ole isegi nagu möödapääsmist sellest . ja kõik oma näidised ja jäägid nad annavad siis lasteaedadele ja koolidesse või siis töötajatele isiklikuks kasutuseks . et nemad saaksid siis sellest omakorda midagi , kas siis edasi meisterdada või tööõpetuse tundides vastavalt kasutada . ja kolmas näide on Nike ja nemad on kirjutanud enda aruandesse selle välja , et neil on 100%-line palgaline võrdõiguslikkus kõikidel töötasanditel . et kõigil sama positsiooni täitvatel töötajatel ongi sama palk , olenemata , tähendab , rahvusest , soost , east , töökogemusest . et ja teine asi on see , et nad investeerivad erinevatesse algatustesse ja programmidesse , mis võimaldavad kõigil lastel ligipääsu mängule ja spordile . ja liigume nüüd edasi selle G poole peale , mis on siis ettevõtte juhtimine ehk governance , et kui E oli see keskkonnavaade , S sotsiaalne , siis G on juhtimislik pool . ning siin on peamised küsimused just need , et millised on ettevõtte juhtimisstruktuurid ja kuidas tagatakse läbipaistvus . ka siis , et korruptsioon oleks kõrvaldatud ettevõttest ja kuidas ta siis üldse korruptsiooni käsitleb ja milliseid vastaseid meetmeid rakendab . Kuidas ettevõte tagab eetilise käitumise kõigis oma tegevustes ? ja kui tugev on üleüldine ettevõtte ärieetika ? ja siia alla samamoodi läheb ka riskijuhtimine ja aruandlus ja kogu vastutuse pool . ja üks asi , mis ma olen eraldi ka siin välja toonud , on see , et S ja G aspektid ehk siis sotsiaalne ja juhtimislik pool on mõlemad tihedalt juhtimiskultuuriga seotud ja neid ei peaks ega isegi ei tohiks eristada . et hästi paljud , ka siis sidusrühmade kaasamine näiteks on need , mis siis on see ühine osa siin mõlemas . ja ka E poole pealt oleme toonud mõned võimalikud lahendused , mida siis ettevõttes kasutusele võtta , kuidas edasi liikuda , et ettevõte just selle juhtimisliku poole pealt saada tugevamaks , tulekski ettevõtte juhtimisstruktuuri võimalikult erinevate inimestega täita . Ma hetke pärast toon ühe näite ka sellest , suurendada läbipaistvust ettevõtte juhtkonna töödes , kujundada eetikakoodeks ning järgida sealjuures ka head juhtimistava ning teha koostööd sidusrühmadega ja kuulata ka nende tagasisidet ja arvamust selles osas , et kuidas on mõistlik edasi liikuda , mida ette võtta , et kõik ideed peaks olema igati teretulnud ja seda varjamist mingites aspektides ei tohiks olla . et läbipaistvus on juhtimisliku poole pealt just üks oluline kriteerium .
ka mõned näited siinkohal , et Soome ettevõte Mäkinen , kellest ma juba eespool ühe näite tõin , nemad ongi omal aruandes välja toonud selle , et nad kasutavad ainult jätkusuutlikke partnereid ja et ja et ka nende allhankepartneritel oleks siis ESG aruanded korras , et nemad oleks ja jälgivad igati , on ka välja vahetanud siis oma partnereid vastavalt sellele . Neil on täielik võrdsus naiste ja meeste vahel erinevatel töökohtadel . General Motorsil on struktureeritud küberturbe juhtimine ka , sest see küberturvalisus on tegelikult tänasel päeval väga suur probleem , kui keegi ikkagi kuskilt läbi häkib , on , kuidas siis öelda , suur jama majas . et see tuleb ka ikkagi väga korrektselt üle vaadata . ja General Motorsil on eraldi ka tegelikult poliitiliste annetuste poliitika just siis korruptsiooni vältimiseks . et nemad annetavad , aga neil on endal jah , eraldi poliitika selleks ja Stora Ensol on struktureeritud juhatuse koosolekud , samamoodi on ka neil juhatus väga põhjalikult hallatud ka just riskide vaatenurgast . et siin ma olengi välja toonud Stora Enso juhatuse liikmete maatriksi ja siit on väga hästi näha see , kui põhjalik on siis nende värbamine olnud sinna juhatusse . Neil on kõigil erinevad kogemused , on tagatud meeste ja naiste võrdsus ettevõtte juhtkonnas . Töökogemusliku poole pealt on nii 1, 2 kuni ka üle 10-aastase kogemusega juhte seal ja ea poolest täpselt samamoodi , et see Stora Enso jäigi just siis silma oma selle hea riskide hajutatuse pärast oma juhtimisvaatest . aga selleks , et üldse algust teha , siis ma toon eraldi välja veel kord selle , et ESG tegelikult ei ole ainult puhtalt aruandlus , vaid see on eetikast lähtuvalt õigete asjade tegemine , vastutustundlikkus , üksteise vastu austusega suhtumine , töötajad , partnerid , ühiskond , et kõik peab olema balansis . ja see , et üldse õigeid asju teha , siis see nõuab pühendumist , struktuuri ja strateegilist lähenemist . et siin tegelikult mul on toodud erinevad jooned ja need erinevad jooned tähistavadki siis seda , et ta nõuab võrdselt pühendumisstruktuuri ja strateegilist lähenemist . aga , ja nad koonduvad lõpuks ühte kohta kokku ja just nagu käesoleval aastal näeme seda , et ettevõtted hakkavad oma ESG-d rohkem tõsiselt võtma ja see ei ole lihtsalt kohustus jääda nõuetele vastavaks , vaid võimalus oma ärimudelit nullist ümber kujundada . et ESG integreeritus tähendab nii protsesside , hankestrateegiate kui ka turundus- ja kommunikatsioonitegevuste muutumist siis ettevõttes üleüldiselt . ja see ei ole enam lihtsalt see lisand , nice to have , mis ettevõttes on , vaid pigem ikkagi äristrateegia oluline osa . aga kuidas sellega üldse algust teha ? et kui üks populaarsetest viisidest on säästva arengu eesmärkide kasutusele võtmine , et selleks , et siin kaoses natukene korda luua , võibki sellest alustada ,
ja nende ülevaatamisest oma ettevõtte vaatest ning eesmärkide seadmisest. See deklaratsioon Muudame maailma säästva arengu tegevuskava aastaks 2030 võeti kasutusele 2015 ÜRO poolt ja see rakendub ka siis meil siin Eestis. Siin on kaetud erinevad valdkonnad, erinevad siis ka ESG-st lähtuvalt, ehk siis E, S ja G tasand, biosfäär, ühiskond ja majandus. Ja selle tegevuskava põhieesmärk on lõpetada vaesus ja kaitsta planeeti ja tagada heaolu kõigile. Ma olen tegelikult, kui muidu on siin STG-s, ehk siis Sustainability Development Goalsides 17 eesmärki, siis Eestil on ka 18. Ehk siis kultuur, et Eesti tahab ka selle kultuuri hoida ja säilitada. Aga ma tahaksin tegelikult teid natukene kaasata siia, et ja teha siis ka selline praktiline pool. Et kui sa peaksid nüüd valima ühe säästva arengu eesmärgi oma ettevõttele või siis vali lihtsalt üks ettevõtte välja, mis see võiks olla, ei pea konkreetselt olema tootmisettevõtte, siis milline eesmärk võiks olla siis see kõige põhilisem või millest siis nagu millest peale hakata? Et millest sina alustaksid? Kas on keegi, kes tahab ehk sõna võtta, natukene rääkida oma valikust või on äkki mõni küsimus tekkinud vahepeal? Võite väga julgelt käe tõsta, küsida. Et siin selles tabelis ongi välja toodud need 18 eesmärki, millest need täpsemalt koosnevad, näiteks see neljas kvaliteetne haridus käsitleb ka eraldi lapstööjõudu, partnerlusi, koolitusi ja lapstööjõudu just sellest vaatest, et siis ettevõttes seda ei olegi või ja tootmise vaates on siis näiteks see 12. Ma kujutan ette, et väga mitmel erineval või väga paljudel tootmisettevõtetel tegelikult, et kuidas nemad siis oma materjali ringluses hoidavad, milline on tarneahela juhtimine, jäätmeteke, haridus üleüldiselt. Kas soovib keegi äkki oma arvamust avaldada sellest vaatest? Või liigume edasi? Siin on nii palju neid erinevaid teemasid, et kas see ongi nagu selline vabatahtlikkuse alusel, et mida nagu kuhu, mis ma endale fookuseks nagu võtan või? Põhimõtteliselt küll jah, et see, mis siis tundub sinu ettevõtte vaatest kõige olulisem, et mida on mõistlik rakendada, et üldjuhul valitakse ikkagi rohkem kui üks, et on siin osadel on 3, 4, 5. Osadel on ka 6, 7, et olenevalt siis ettevõttest endast. Et aga no mida kitsamalt tõmmatakse, seda vähem on esialgu tööd. Et soovid sa äkki ise midagi analüüsida, Helena? Või kellegi esile tuua just mõne ettevõtte? Ei, ma ettevõtte osas hetkel ei oska midagi välja tuua, on lihtsalt noh, mis nagu hingele nagu võib-olla mina valiks nagu noh, kindlasti mingit haridusega, eks ole, või tervis, eks ole. See on hästi nagu konkreetsed asjad ka, mida tegelikult nagu võib-olla noh, võib-olla siin tõenäoliselt on see nagu ka, et kui kiire see mõju on nagu tulema, no, seda vist no, et No see kõik oleneb ettevõtte ambitsioonidest ja sellest, kui palju ta ikkagi panustab sinna. Et kõike korraga ei saa.
et võib-olla on mingid asjad , mida on lihtsam nagu implementeerida , aga see mõju on võib-olla väiksem . et kas see nagu selles osas ka nagu mingit vahet tehakse , et nagu , mis see mõju on , et kas see mõju on siis nagu noh , et mõju järgi saab ka ju valida , et mis see , kas mõju on nagu suurem , et suurem , väiksem No mida suurem mõju , seda parem ikkagi . Et nii ettevõte kui ka siis väljaspoolt ettevõtet vaates . Nii , aga kui keegi rohkem sõna ei taha , siis ma olen eraldi toonud teile tegelikult välja siin ühe näite selle 13. kohta ehk siis kliimamuutuste vastased meetmed , mis on seotud kasvuhoonegaaside vähendamise ja teadlikkuse tõstmisega üleüldiselt . Et üks ettevõte ütleb ja on omal siis aruandes välja toonud selle , et nad soovivad maailma , kus kõik saavad elada tervel planeedil ja selle saavutamiseks on nad võtnud seisukoha kliimameetmete poolt Move to Zero kaudu teekonnal nulli süsiniku ja nulljäätmete tuleviku suunas . ja nad on pühendunud siis võtmagi seda juhtrolli . Kas arvate ära , kes see Move to Zero ettevõte võiks olla , kes siis endal sellise eesmärgi on seadnud ? ma võin vihjeks anda , et see on üks spordiettevõte , spordiriiete tootmisega tegelev ettevõte , kes julgeb kohe pakkuda . et ta kas peaks see oli ? olnud väga populaarne . Nike'ist oli juba juttu siin . jah . ja just , et see on Nike ja see on see eesmärk , mis tegelikult mul endal jäi väga silma sealt ja seda on ka siis näha kogu nende brändi poole pealt ja sellest , kuhu nad siis ka oma tootmisega üleüldiselt liiguvad . nii . aga liigume edasi siis eesmärgistamise strateegia poole , et ma olen oma esitluse planeerinud sellise tunniajase , et vaikselt hakkame lähenema kella 7-le , et pean välja tooma selle , et ESG iseseisvalt ei aita jätkusuutlikkusega seotud eesmärke täita , vaid ESG tuleb siis ka osata siduda oma ettevõtte tegevuste ja potentsiaalsete riskide ja võimalustega , et siis maksimaalselt ikkagi kasu saada . aga see , kuhu on võimalik ettevõttel üldse areneda , sõltub siiski ettevõtte ja tema juhtkonna ning töötajate ambitsioonist nende tulemuste saavutamise osas . et kui näiteks eesmärgiks võttagi enda ettevõtte energiatarbimise protsendi vähenemise mingi protsendi võrra , siis tulekski alustada sellest , et kõigepealt leida need võimalused ja mõjukohad , mis siis ongi kõige suurema mõjuga . Kas nende mõju on kõrge , madal , keskmine ja millist rahalist investeeringut see üleüldiselt nõuab ja milliseid ressursse selleks vaja kasutada on . ja sealhulgas ka siis neid oskusi ja teadmisi ettevõtte töötajate ja juhtkonna poolt ja millist teavitustööd on vaja teha . aga kui nüüd üleüldiselt ESG teekonnast alustada ettevõtte ja ka tootmisettevõtte vaatest , siis kõigepealt tulekski määrata see , miks sa nende asjadega tegeled , mis on su selleks eesmärgiks , miks sa selle jätkusuutlikkuse oled endale selliseks hingeasjaks võtnud , siis järgmine peaks olema teadlikkuse tõstmine ja üleüldine ettevõte töötajate koolitamine ja anda ka lubadus nii endale kui oma tiimile ja huvigruppidele , et ESG teemad on selles organisatsioonis olulised ja nendega tegeletakse süsteemselt . siis tuleb neid osata juhtida , määrata sinna kas siis ESG juht peale , siis või need ESG tükid jagada
erinevate inimeste vahele laiali , et tööstusettevõtetel on praegu väga keeruline ja just siis niipidi sellega pigem tegeletakse . Aga seal on jälle see ajaressursi kriteerium , et ta ei tohi kohe kindlasti jääda mitte mingil juhul tagaplaanile , kuna need asjad siis lihtsalt ei liigu edasi . et see on ka nagu see , kus ma siis ise tavaliselt tootmisettevõtetele appi tõttan , et kõik asjad oleks ikkagi kontrolli all ja et need ESG valdkonnad liiguksid ühes taktis edasi . et üks ei jääks teise taha toppama . Eraldi on ka siis topeltolulisuse analüüs , et tuleb hinnata siis neid mõjukohti ja seda , et see oleks kasu , topeltolulisuse analüüs tähendabki siis seda , et oleks nii ettevõttele kasulik kui ka siis väljapoole kasulik , et mõlemat pidi . ja tuleks hinnata , millised on ettevõtte keskkonna ja sotsiaalsed mõjud , kuidas ettevõte ise mõjutab ja kuidas teda mõjutatakse ja millised on puudujäägid , riskid ja võimalused . Oluline on ka hetkeolukorra kaardistamine , kus ja välja tuua need , kus ettevõttel on eelised ja eesmärgini jõudmist toetavaid suunasid . ja ka kaasata ettevõtte enda töötajaid ja huvigruppe . ning seejärel siis panna paika strateegia ja tegevuskava , et siin on ka siis üks oluline eesmärgi seadmine ja põhimõtete paikapanek ning millised praktilised väärtused siis nii lühem kui pikem plaan peaks ellu viima . Ja üks oluline osa on ka siis mõõdikute seadmine ehk siis KPI-d , millest tulevastel aastatel siis lähtuda ja mille järgi analüüsida . ja kindlasti tuleks koostada tiimid , et edasi liikuda . ja tagada , et kõik osapooled ikkagi teaksid ka , et mis on nende ülesanded siis selles töös . Sealt edasi on siis paika pandud eesmärkide ja lühikese plaani täitmine ja see pidev andmete kogumine , andmete analüüs , et andmed on ESG vaatest just väga olulised . ma olen nüüd viimasel ajal kokku puutunud ka paari ettevõttega , kellel on andmed veel peamiselt paberil , et nad ei ole oma andmeid ära digitaliseerinud ja liiguvadki ettevõttes paberilt ühelt inimeselt teiseni . et see on ka üks osa sellest riskide haldamisest üleüldiselt . ja edasi seitsmes punkt on aruande koostamine ja progressi raporteerimine ja kommunikatsioon nii ettevõttes sees kui ka siis välja , et kas siis aasta aruande osana ettevõtte kodul , infokirjades , et inimesed nii siis ettevõttes kui ka ettevõttest väljaspool , kliendid , muud huvigrupid oleks teadlikud , mis toimub , millised on eesmärgid ja loomulikult ei tohi unustada ka siis seda säilitamist ja parendamist , et kui ma ennem rääkisin 6S-ist , siis 6S-i puhul ma ise olen nagu ja 5S-i puhul samamoodi olen näinud seda , kuidas ettevõtted võtavad selle kasutusele , panevad endal kõik asjad kirja , sorteerivad ära , puhtus , kõik on nagu tipp-topp , kõik on tagatud , aga seda ei osata kuidagi säilitada ja sealt ei ole seda edasiarendust enam . et see on nagu kindlasti üks oluline osa . ja liigun edasi kokkuvõtte poole , et nagu ma ennem juba mainisin , siis oluline on määrata ära oma miks , et miks sa seda teed , oma eesmärk kirja panna , mõõdikud määrata ja kindlasti jätta kogu oma teekonnast jälg maha .
kõige parem variant ongi selle siis digitaalsel teel kasutada nii sisemisi kui ka väliseid ESG eksperte. Neil on kõigil omad plussid ja miinused. Kui on selles osas küsimusi, siis ma hea meelega nagu vastan neile põhjalikumalt. Töötajate koolitamine ja kommunikatsioon on väga olulised ESG vaatest, just et inimesed saaksid aru, mis asi, ja töötajad saaksid aru, mis asi see on, miks on see oluline, et me tegelikult see planeet on meil üks nii-öelda ja me peame seda kõike koos ikkagi hoidma ja turvama. Et see on ka üks miks ringmajandus on tegelikult väga oluline just minu vaatest, et seda prügi ei satuks prügimäele, et me ei peaks seda ära põletama, millest tekivad ka erinevad heitmed, mis selle atmosfääri liiguvad, et see kõik saastab. Ja no, minu arust see on päris loogiline ja meil ei ole kohta varsti, kus me enam seda prügi sellisel kujul siis jätame. Et see tegelikult algab ka tootmisettevõtetest. Kuidas nad enda tootmis on üles ehitanud, et ta ei oleks lineaarne, et ta oleks ringmajanduslik. Kuidas ta siis hiljem oma tooted kokku kogub, mida nendest uuesti teeb. Kas tegeleb ka mingil määral rentimisega. Ja üks kokkuvõttes oluline punkt on veel ka see eelviimane, mis ma olen välja toonud, automatiseerimine. Annab väga suure eelise ikkagi üleüldiselt ja ka üleüldiselt digitaliseerimine. Ja muudatuste pidev analüüsimine ja ESG aruandluse iga-aastane täiendamine. Et see, kui sa ühel aastal aruande valmis teed, sellest ei piisa kahjuks, sellepärast et on lootust ja tõenäoliselt ka ettevõtte aastaga edeneb, toimuvad muutused, kas siis on, tehakse mingeid ühisüritusi, kas siis parendatakse mingeid protsesse, optimeeritakse tootmist, et kõik see on nagu võimalik ja see peaks olema ka siis aruandes kajastatud. Et ja seda kõike selleks, et koos suudame rohkem. Ja lõppsõnumina olen ma toonudki välja selle ühe tsitaadi siit, et ja oluline ongi ESG põhimõtted integreerida ettevõtte strateegiasse ja jätkusuutlikkusse, mitte näha neid lihtsalt kohustusena, sest jätkusuutlikkus on äritegevuse jätkumise võti. Selle saavutamine tähendab, et ettevõtte töötajad, kliendid ja planeet peavad saama kasu. Ja need ettevõtte töötajad, mitte ainult siis nagu kõik peale sinu, vaid ka sina ise. Et ettevõtte juhi vaatest just lähtuvalt. Et see on ka selline vahva pilt siin taga, mis minu arust seda stabiilsust kõike väga hästi esindab. Et kui ettevõttel ongi ainult siis see finantsiline pool ja finantsilisest aspektist lähtuvalt tegutseb, siis ega ta jalgealune nagu väga ühel tasapinnal ei ole. Et tuleks siis ka vaadata sotsiaalse ja keskkonna vaate poolest. Lisaks. Nii. Nii, ja viimane slaid ei taha nüüd tulla. Ma ei saagi lõpetada esitlust. Nii, sinnapoole. Ma proovin selle viimase slaidi siia ette saada, aga tänan, et osalesite ja kui on küsimusi, siis ma meeleldi vastan neile. Et võite sõna võtta.
ka siis Aga. chatis . Et ma loodan , et see esitlus oli kasuks . Ma proovisin võimalikult erinevatest vaadetest lähtuda ja et kõik saaksid siit mingisugust kasu . aitäh minu poolt . Aitäh , Kristiin , Siiri olen , kas sa kuuled mind ? kuulen ilusti . et mul on sulle küsimus , et räägi , kui mitut ettevõtet sa täna juba ise nõustanud oled ja mis on need ühised jooned , et mis need kõige suuremad kitsaskohad hetkel on ? Mina nüüd alustasin oma teenusega eelmisel aastal ja sellest alates on need kõik on pikemaajalised projektid ehk siis sellised , mis võtavadki sihuke 1,5 kuni 2 aastat . Ja neid on mul praegu 6 tükki , neil on erinev tasand , erinev alguspunkt . 3 tükki neist on päris alguses . ehk siis , kellega me alles alustame ja mul ei tahagi see viimane slaid tulla . aga just ma küsin , on ju , et hästi-hästi palju on ju selles ESG vaates on see , et mõõdikute kogumine on nagu ääretult väljakutseid esitav , on ju , et kas sul on ka praegu nagu mõni selline konkreetsem mõõdik või mõni asi välja tulnud oma töös , kui sa nende 6 projektiga tegelenud oled ? ma just mõtlen , et mis on nagu see , et kus on nagu potentsiaali areneda  võib-olla meie tänasele kuulajaskonnale rääkida , mida ette valmistada , kui nad tootmise puhul selle peale mõtlevad , et arvestada . Kõige olulisem ongi ikkagi see andmehaldus , et kui see on tegemata , siis seal lisandub julgelt väga suur töömaht nii ettevõtte enda poolt kui ka kas siis ESG sisemise või välise juhi poolt . ja seda andmehaldust ja ERP süsteemides kajastamist on pigem vähe . Väga keeruline on Exceli baasilt sellega tegelikult edasi liikuda , aga see on võimalik , aga lihtsalt nõuab rohkem aega ja see hilisem analüüs on see , mis selle asjaga nagu keeruliseks teeb . Et ikkagi nagu enda majasisesed andmed peavad olema hästi defineeritud , et neid saaks analüüsima hakata , et see on see esimene samm . Just . Ja siis ka eesmärgi seadmine kindlasti , et selle ma tõin ka omal esitluses välja , et miks sa seda teha tahad . see tahe peab olema natukene sügavam kui lihtsalt see , et mul nüüd , et kas pank tahab või tarnijad tahavad , et mida rohkem päris või autentne on see eesmärk , seda parem on edasi liikuda  ja seda paremad võimalused on ka koostööks teistega , seda parem oled sa üleüldiselt brändina siis ettevõtete silmis . okei. et kõik see seal . ja siis ma küsin teise küsimuse ka veel , kuni teised siin koguvad , et kuulsin , et sul on podcast tulemas , et kas avad natukene laiemalt , et millest see podcast räägib ja kui tihti seda kuulata saab ja kus seda võiks leida ? ja podcast täitsa tuleb ja tekkis isiklikust vajadusest , sest kui ma ise hakkasin ESG vastu rohkem huvi tundma , siis loomulikult esimene koht , mis ma lahti tegin , oli Spotify ja seal ei olnud ühtegi eestikeelset ESG alast podcasti , mis siis oleks mulle andnud selle infotulva , mida ma oleks tahtnud tegelikult saada või mis julgustaks just siis ettevõtteid selle teekonnaga algust tegema . ja podcasti esimene episood pidi tulema nüüd välja esmaspäeval , kahjuks on tehnilised viperused , tuleb äkki nüüd , ma loodan , et neljapäeval . see on ikka see , et esimene vasikas . aga , ja üle nädala ilmub siis ühe tootmisettevõtte kogemuslugu .
ja nende ettevõtete soovitused, et kuidas nad liikuma hakkavad ja mida nad on teinud siis enda ESG teekonnal ja sellist silmapaistvat. ta kuulata saab. Esialgu Spotify'st. Et Spotify's. ma tahan ta küll edasi panna teistele platvormidele ka, aga küll jõuab. Selge, väga hea. No, küsimus kohe, mis nimega tuleb? Podcasti nimeks saab ESG Impulss. Tundus atraktiivne nimi, et siis anda seda tõuget just liikuma hakkamiseks. Ma saan aru, et sa lubasid ka, et meie roheettevõtlus.ee pealt on lihtne leida, et siis kõik, kes siin on juba roheettevõtlus.ee peal ennast tänasele sündmusele registreerunud, et siis sealt võib-olla uue nädala alguses juba leiab, kui mitte varem. Pühad tulevad vahele. Ja just, et kui otsingusse niisama Spotify's ei kuidagi välja ei tule, siis sinna läheb link üles ja sealt leiate selle üles. Aitäh sulle. Et Siiriga teeme selle võimalikuks. Meie programmiga. Jah, just. Nii. Nii, kas tuleb küsimus? Minul on kõigepealt üks kommentaar, et aitäh, Kristiin, selle ettekande eest, et niivõrd põnev, et ma vaatan, et hästi suur vastutus selle ESG teemal on tegelikult juhtidel. Aga ma just mõtlesin nagu selle kaasamise mõistes, et iga töötaja saaks aru selle olulisusest, et mul kohe, ma olen ise selline koodeksit, see on minu selline väike huvi, et ma tahtsin uurida, et äkki sul on mõni hea näide, võib-olla maailmast või isegi Eestist sellisest käitumiskoodeksist, mis on täna juba loodud, mis võiks olla selliseks heaks näiteks üheks sellisest ESG käitumiskoodeksist, et ma hea meelega viskaksin sellele pilku peale, kui sul mõni kohe tuleb meelde. Seda ma peaks nüüd täitsa otsima ja vaatama natukene. Et ma hea meelega panen sulle selle tagantjärgi, ma kirjutan endale üles. Et see on hästi Et huvitav siis mingid teema, häid näiteid tuua. just, et kuidas nagu just neid töötajaid nagu kaasata, et ütleme tootmise puhul ka, et tegelikult on ju hästi oluline, et see tootmistöötaja nagu saab sellest vastutusest nagu eelkõige aru, et jah, et see peab nagu algama igast töötajast, et seda oleks huvitav vaadata, kuidas neid koodekseid, esiteks, kuidas neid üldse luuakse ja kuidas nad nagu rakenduvad, et see on hästi põnev. No, väga oluline ongi see sama kommunikatsiooni osa siin, et seda osatakse kommunikeerida siis töötajateni, et töötajad oleksid valmis liikuma selles suunas nagu kogu ülejäänud ettevõtte, et kogu ettevõtte käiks ühte jalga. Just. No nii, kas on veel küsimusi? Mitte julgelt küsida. Kui peaks mõni küsimus ka hiljem tekkima, siis siin ma nüüd sain oma viimase slaidi ette ja siit saate mulle kõik e-mailide infod kätte. Ja LinkedInis ma üldiselt ka kuvan sellist Ma erinevaid näen. ka enda mõtteid eeskeemadest. Jah, Ma kuulen, näen, et Kaarin. chatis on pandud praegu. Ma näen, et chatis keegi on jaganud. Nii tore. Aitäh. Käitumiskoodeks ja juhtpõhimõtted. Just. Harju Ja elektriama. Suur tänu. No nii, väga äge. Aitäh, Kristiin, sulle tänase õhtu sisustamise eest. Et kutsun teid kõiki siis roheettevõtluse.ee edaspidi jälgima ja 4. aprillil toimub järgmine veebinaar, kus me räägime siis disainist ja kommunikatsioonist rohevõtmes. Et tõenäoliselt tuleb ka sisekommunikatsioon sisse tuua sellesse veebinaari, kui täna siin kuulata. Et suur tänu, kes tahab salvestust jagada, siis järgmise nädala alguses on ta meie portaalis üleval. Ja kohtumiseni ja ilusat vabariigi aastapäeva ja peonädala jätku. Aitäh!